Piancil a lian 33, a neu 1 pan 20. Jacob le Esau kilem kik. Jacob khuadak a Esau tawh mihing 400 hong pai a mu hi. Tua ahih ciangin amah in Leah, Rachel le nasem numei nihte lakah a naupangte a khen hi. Amah in nasem numeite le a tate a masa penin, tua ciangin Leah le a tate, tua ciangin Rachel le Joseph a nunung penin a koih hi. Amah ahih leh amaute mai-ah pai-in a sanggampa kiang nai a tun matengin leilak lamah sagih vei a kun hi. Ahi hangin amah a dawn dingin Esau hong tai-in amah ngawng kawi-a pomcipin nam a, amaute a kap uh hi. Esau khuadak to-in nupite le naupangte a muh ciangin amah in, "Nang tawh a om hihte kua ahi hiam?" a ci hi. Jacob in, "Pasian in hehpihna tawh na nasempa a piak tate ahi hi," a ci hi. Tua ciangin nasem numeite in hong naih uh a, amau le a tate hong kun uh hi. Leah le a tate in zong tua bangmahin hong naihin a kun uh hi. A nunung penin Joseph le Rachel in hong naihin a kun uh hi. Esau in, "Ka kituahpih hih a honte khempeuh bang na cihnopna ahi hiam?" a ci hi. Jacob in dawngin, "Ka topa maipha zon nading," a ci hi. Ahi hangin Esau in, "A kicing nei ing, sanggam aw, nang neihte nangma adingin kem in," a ci hi. Jacob in, "Hi lo hi, nang tungah hong thum ing. Na muhna ah maipha ngah ka hih leh ka khut sung panin ka letsongte hong sang in. Bang hang hiam cih leh hih banga maipha tawh kei nong sanna, na maitang ka muh ding pen Pasian maitang muh tawh kibang taktak hi. Nang kianga hong kipaipih ka letsong nong san nadingin hong thum ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in kei hong hehpih mahmah a, a kicing ka nei hi," a ci hi. Tua bangin amah in kun teitei ahih manin Esau in zong a sang hi. Tua ciangin Esau in, "Tu-in paikhawm ni, na mai-ah kei ka pai ding hi," a ci hi. Ahi hangin Jacob in ama kiangah, "Naupangte a hat lohna ka topa in na thei hi. Tuuhonte le bawngte, a nongek neite ka lungphamawh hi. Ni khat sung kinak hawl lua leh ganhonte khempeuh si ding uh hi. Na nasempa mai-ah ka topa na pai inla, Seir ah ka topa kiang kong tun matengin ka mai-a om ganhingte thahatna le naupangte hatna tawh kituakin damdamin kong makaih ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Esau in, "Kei tawh a om mite pawlkhat nang kiangah hong nusia ning," a ci hi. Ahi hangin amah in, "A kisapna bang om ahi hiam? Ka topa muhna ah kei maipha hong ngahsak in," a ci hi. Tua ahih ciangin Esau in tua ni-in ama lampi zui-in Seir ah a ciah kik hi. Ahi hangin Jacob Sukkoth lamah pai-a, ama ading inn le a ganhingte ading hampheng a lam hi. Tua ahih ciangin tua mun a min Sukkoth kici hi. Padan Aram panin hong pai lampi, Kanaan gam sunga om Shekhem khuapi ah lungmuang takin Jacob hong tunga, a khuapi kiangah phual a sat hi. Amah in Shekhem pa Hamor innkuante tung panin a puanbuk lamnasa leitang dangka 100 tawh a lei hi. Tua lai-ah amah in biakna tau khat bawla, El Elohe Israel ci-in min a phuak hi.